Tripura hao CAB khlai manglak. Manglak, manglak. North East India o CAB khlai manglak. Manglak, manglak. CAB chalu ta khlaithun. Ta khlaithun, ta khlaithun. CAB no ma kasunai. Ma kasunai, ma kasunai. CAB no ma kasunai. Ma kasunai, ma kasunai. Kasunai. Kasunai, kasunai. Thwi rinai, jan rinai, phan rinai, CAB kasunai. Kasunai, kasunai. Narendra Modi hai hai. Hai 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 hai. CAB hai hai. Hai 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 hai. Thwi rinai, jan rinai, CAB kasunai. Kasunai, kasunai. CAB chwng maniyak. Maniyak, maniyak, maniyak. CAB chwng maniyak. Maniyak, maniyak. Tiprasa ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tiprasa chwng joto thansa. Thansa, thansa. Kwchak hinya, kosom hinya, kuphur hinya, chwng jotono CAB no kasunai. Kasunai, kasunai. Kwchak hinya, kuphur hinya, CAB no chwng kasunai. Kasunai, kasunai. Tiprasa ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. CAB bill no kosui maya. Karon chwng phatarni phainai refugee rokno chwng chini rajyo ba chini ha, chini hayungno chwng bagwi maya. Omo rikha hwnkhe borokni se kwlai thanai plus chwng tongnani kothin wngwi phainai, tong kesep wngwi phainai. O bagwino chwng ma kesebo, ma sao chini apha Narendra Modi no chwng obono riyani bagwi bo obono kasuna wngthun. Obono ani koimung, ang obono chwng joto kebengna bagwi jotono no koio. Jormo, jormo, mane sigi sitini se chini mo ha. Hwnkhe tabuk wanjwi rok jodi borok tabuk Tripura government bai BJP government jodi abono bill pass khai rikhai norok tam khainai? Chwng abono mani maya. Hwnkhe tabuk norok aboni against o, mane aboni wngkha norok tam khainai tabuk? Aboni against o chwng protibad khai. Abo nongni message tamo tong? Chwng khai CAB bill no khai chajakya, chwng phatarni phainai rokno khai chwng jaga ri maya.